Thlarau, soul, body pathum ah Bawipa nih an kan ser si maw? Atu zong zei si Pathian nih a sermi van, zei si vawlei, ti si maw? Ti, vawlei, van pathum in tling tein a ser si maw? Satan zong nih ai langh tikah hin zei si van ah dragon in ai lang, vawlei ah serpent in ai lang si maw? Pathian nawl kha ai cawn cu. Dragon in van ah rian a ṭuan, vawlei ah serpent in rian a ṭuan, ti lakah zei si marine ti chung i saram nganpi pakhat in rian a ṭuan. Pathum pathum cio i complete number. Pathian rian ṭuan ning, Pathian sining, vawlei ser ning phungsang si. Minung zong taksa, soul, spirit kan um. Cu bantukin World War III zong hi a donghnak bik ral, vawlei ralpi donghnak, a donghnak cem a tlinnak ral a si lai. Cucaah cun nuclear ral in an do lai. Cucaah cun Laimi phun hna kan tinak cu ral do hlah u. A laka a si ka tinak a si. Ral nan do zongah, an tei hna zongah, nan tei hna zongah na tuk manh la lo. Nan phaisa lam pam, nan nunnak lam pam, nan ruahnak lam a pam, siknak buainak lam a chuak si maw? Cu cunak cha cun hi sik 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 a ra lai i nan chawva hi khong u. Joseph bantuk rawl khawn caan a ra lai. Thlarau lei ah timhtuah caan kan kan phan. Atu ah Chin ralkap nih tei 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 u law atu ral nan tukmi hi Chin ralkap nih hei tei sual u law no nan tei la lo cu hei tei sual u law teinak um lai lo ka ti lam sang kha hei tei sual u law federal cozah hei ngah sual u law na duk met lai lo kan chimh na uknak caan na ngei men lai lo sik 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 ral ral tam ral vawlei pumpi ral a ra lai cu dih cun mio 666 number a ra lai antichrist vawlei uk uk lai i Lai miphun hna ram na duk manh lai lo kan caan nai tuk cang cu hnu cu zei si Jesuh Khrih a ra cang lai kum thong khat pennak a derh cang lai ral nan tuk len zongah chawva nan thawh len zongah hmailei kong nan theih lo ahcun Thiang Thlarau fimnak Bawipa duhnak nan kal lo ahcun nan thazaang chuahmi pakpalawng nan chawva pakpalawng nan thlacamnak pakpalawng nan rian nan nunnak pakpalawng lawngte a fimmi Pathian fa kan si hau kan tuahmi paoh atu i kan rian kong ah ka chim cang bantukin thla kan cam hau atu i na rian vialte na company vialte hi tlawmpal lo ah a rawk dih kho kan chim tlawmpal lo ah na sung dih kho tlawmpal lo ah na business a tla dih kho cucaah cun zei rian dah ka ṭuan lai Bawipa zeidah a hmunmi si Bawipa na ka pekmi rian hi a rawk ding si maw ti kha thlarau le biatak in Bawipa fuh caan a si. Hallelujah. Kan himnak, kan luatnak ding caah timhtuah caan a si. Ai timtuahmi cu luatnak an hmu cuahmah ko lai kan chimh hna. Thiang Thlarau hruainak, Bawipa rianṭuannak nan hmu cuahmah lai. Nan nunnak, nan, nan pawcawmnak innka thar aa ong cuahmah lai. Bawipa kilvennak nan hmu lai. Nain Pathian bia a thinhak i zei a rel lo i timhtuahnak a ngei lomi cu Jesuh nih a ni le caan nan thei lo a timtuah u a ti bantukin ai timtuah duh lomi Noah chan bantukin an a thi an um lai an ding an ei lai rian an tuan lai an duh paoh i an tuah lai Pathian Noah nih lawng a sermi kha zei ah an rel lai lo an nih sawh lai si maw Cu bantukin ka rat lainak cu a si lai ti. Atu ka chimmi hi mi tampi nan nih chuak lai. Mi tampi nih a molh nan ti men lai. Mi tampi nih a piang sual nan ti men lai. Mi tampi nih nan zum lai lo. Noah chan bantukin si maw? Biaknak minung tampi nih a rummi tampi nih a fim ai timi tampi nih vawlei le a kalmi tampi nih zei ah nan rel lai lo. Bawipa nih a chim ciami si. Keimah zong minung nih zum dih u tiah lungput in ka chimmi ka si lo. Minung nih an ngeih dih lai, an, an kalpi dih lai tiah lungput ka chimmi ka si lo. Bawipa bia si caah a si. Amen. Bawipa nih a, nih a tuah lai dingmi a si caah keimah cu chim ka rian a si. Theihter ka rian a si. Bawipa pekmi kawhhnawhmi chan ka sinak cu mah cu si. Na duh le duh lo kha ka caah piahtana a si lo. Hallelujah. Na zumh le zumh lo kha keimah caah piahtana a si lo. Nangmah le Pathian karlak kha biapi mi cu a si. Amen. Bible ca rel u. Biathlam rel u. Jesuh cawnpiaknak rel u. Khrih zultu hna cawnpiaknak rel u. Hmailei a ra dingmi prophecy, prophet hna nih an phuanmi zeidah a tling cang, zeidah a tling lio, zeidah a tling rih lomi um. Prophecy cauk vialte Bible cu a lih kho lomi si. Bible cu a takmi si caah Bible in a kalmi kan si. Vawlei hi Pathian nih a chim ciami a cangmi lawngte si cu. A tharmi zeihmanh um lo. A chim ciami a tlingmi lawngte si. Khakha a tlin lai nak ding caah minung ralrinnak kan pek. Zeitindah a can lai tiah an kan cawnpiak, an kan hruai, an kan chim, an kan theihter i cu chungah kan kal bia tu cu si. Minung nih phuahchommi, minung nih tawnchommi, Bawipa nih a chim ciami, kan zulh cuahmahmi, kan phak cuahmahmi, detail doh in Bawipa nih an kan cawnpiakmi tu kha si. Hallelujah. Cucaah cun tukum hi biatak tein thla kan cam caan a si. Kan umnak inn, kan umnak rian, kan pawcawmnak a hmun dingmi a si maw? Robot AI nih a san thu dingmi si maw? Kan company a rawk dingmi a si maw? Kan business a tla dingmi a si maw? Kan umnak hmun hi a thianghlimmi a si maw? A buai dingmi a si maw? Ti Pathian sinah kan kun caan, thla kan cam caan a si timi tu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan a zawhmi vialte nan cungah kaa lawm. Bawipa nih fiannak, hngalh khawhnak, fimnak, zun thla chungah siseh, tukum chungah siseh, in pe ko hna seh. Bawipa nih caan kan zaangfah ṭhan ahcun hmaizarh lei ah nikhat za le nihnih zan hi Bawipa nih Noah bantukin tlangau rian a ka pek caah, a ka fial caah zumtu tampi ṭhangh dingah, zumtu tampi inn ṭham ah muko bantukin au dingah Bawipa nih a ka fial bantukin Monday night le Tuesday night paoh hi atu bantukin live service caan kan hman zungzal lai. Monday night le Tuesday night paoh hi online in tlangaunak kha Bawipa nih damnak a ka zaangfah i caan a ka zaangfah ahcun ka rak ngei zungzal lai. Nanmah zong thlacamnak te he rak ngai cio u timi kha sawm kan duhmi hna cu si. A donghnak bik ah Pathian fale hna chim kan duhmi hna cu vawlei hi tlaihchan ti hlah usih. Amen. A chung i ummi zong hi tlaihchan hna hlah usih. An rawk dih cang lai. A hmunmi zeihmanh an um lai lo. Amen. Jesuh Khrih lawng, Jesuh Khrih lawnglawng hi an kan khamhtu Jesuh Khrih lawnglawng hi fuhpanh cang hna usih. Kik ah kik bak ko hna usih. Amen. Lum ah lum bak ko hna usih. Pathian pennak chungah kan luh khawhnak ding caah timlam hna usih. Keimah cu timhlamh ding in an sawmmi hna ka si. Thianghlim tein dingfalnak in biatak in thlarau in Bawipa fuh dingah an sawmmi hna ka si. Amen. An ṭhihpheihtu hna ka si lo. Hallelujah. Ṭhihpheih a hmangmi ka si lo. Ṭhihpheih khawhnak thazaang zong ka ngei lo. Ṭhihpheih khawhnak fimnak zong ka ngei lo. Ṭhihpheih khawhnak thilti khawhnak zong ka ngei lo. Amen. Rimai kan tuahmi hna, kan hlauhmi hna, kan sawmmi hna a timlam hna usih tiah dawtnak in zawnruahnak in ka chimmi a si timi kha donghnak ah van chim ka duhmi cu si. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Nan zate in mangṭha hna u.